akan akhirat. Nah, kemarin kita cakap sudah. Kita ada tiga keadaannya yang menjadi tujuan manusia, khususnya manusia. Nah, ada tiga keadaan. Kemarin kita tulis sudah. Yang menjadi tujuan manusia, khususnya manusia dan jinnya. Satu, Allah Subhanahu wa ta'ala. Kedua, akhirat. Dan ketiga, dunia. Kemudiannya manusia akan meletakkan dan menentukan tujuannya kepada tiga hal ini. Sama ada langsung maupun tidak langsung. Nah, ada yang meletakkan tujuannya langsung Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itu yang terbaik. Yang lain ada yang meletakkan tujuannya akhirat. Dan ada juga yang meletakkan tujuannya dunia. Yang unik daripada masing-masing meletakkan tujuan adalah mencampur adukkan tujuan. Nah, ini yang lazim. Tujuan Allah pun ada, tujuan akhirat pun ada, tujuan dunia pun ada. Jadi bercampur-campur semua. Jadi persoalannya, apakah bercampur-campur itu lulus dari sudut rohaniah yang benar, rohaniah yang bersih, apakah lulus? Nah, kalau dunia berarti rohaniah kita tidak lulus. Dan kita belajar sudah, jika akhirat menjadi tujuan pun masih tidak lulus dalam konteks kerohanian. Kerana dalam konteks kerohanian yang lulus hanya tujuannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Lillahi Rabbil Alamin. Nah, itu kita bincang sudah panjang. Duanya tidak lulus. Tujuan akhirat tidak lulus, tujuan dunia pun tidak lulus. Yang lulus hanya rohaniah yang tujuannya ialah Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, sekarang timbul persoalan, bagaimana pula jika kerohanian itu bercampur-campur? Nah, tadi ada tujuannya lillahi rabbil alamin, ya, ada. Dalam masa yang sama ada tujuannya lil akhirah, tujuan akhiratnya ada. Mau syurga, mau bidadari, mau itu, mau ini. Dalam masa yang sama campur lagi di sana tujuannya dunia. Kan? Kurang-kurangnya orang sanjung aku, kurang-kurangnya orang melihat begitu, melihat begini, ya kan? Kurang-kurangnya aku begini, aku begitu dan sebagainya. Jadi keakuan. Jadi persoalan yang timbul di sana, apakah kerohanian kita, kerohanian Islam, kerohanian kita membenarkan itu? Nah, itu pertanyaannya. Nah, bukan kita mau jawab, musannif yang akan jawab. Walid bukan punya authority untuk menjawab itu. Musannif, mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala akan menjawabnya melalui teks kitab ini. Dan bukan dia saja, bahkan ulama-ulama yang lain yang membincangkan disiplin ilmu tasawuf menjawabnya. Ibnu Athaillah menjawabnya di dalam Hikam, di dalam Tanwirul Qulub. Siapa lagi? Imam Ghazali di dalam Ihya Ulumuddin, di dalam Bidayatul Hidayah, dan banyak lagi. Imam Qushairi di dalam Risalah Qushairiyah, Abul Haris Muhasibi, hampir semua kitab karyanya, termasuk Adabun Nufus, tabi'in itu. Nah, siapa lagi? Banyak lagi. Kan? Semua menjawab. Nah, kita akan perhatikan satu persatu persoalan tadi, ya. Persoalan tadi, apakah kerohanian Islam, kerohanian kita, kerohanian yang datang daripada sumber syariat, tarikat, hakikat, ma'rifat, kita sebutkan itu, membenarkan
percampuran Allah, akhirat, dunia, atau dunia campur akhirat, campur Allah. Benarkah begitu? Itu akan terjawab nanti. Okey, jadi kita baca di sini kata musannif, barang siapa hendakkan akhirat. Nah, kemarin kita bincang sudah intronya ya, hendakkan akhirat. Jadi hendakkan itu maksudnya mahu akhirat. Apa yang dia mahu daripada akhirat? Yang dia mahu daripada akhirat itu menurut fahamnya. Biasanya menurut fahamnya. Kenapa dia mahu dengan akhirat? Nah, hampir-hampir kita katakan mau itu suka dan sebagainya. Kerana dia dengar akhirat itu ada syurga. Kerana dia dengar akhirat itu ada bidadari. Kan? Dia dengar dalam syurga itu ada nikmat begitu, begini, begitu, begini. Dia dengar nah, segala-galanya nikmat, segala-galanya indah terkait dengan syurga. Jelas ya? Nah, maka dia mahukan syurga, dia mahukan akhirat. Yang maksud mahukan akhirat itu mahukan syurga. Dia mahukan apa-apa yang hanya ada di akhirat. Nah, akhirnya itu yang menjadi tujuan. Syurga menjadi tujuan. Yalah, segala yang kita sebutkan tadi ya, nikmat di akhirat itu yang terkait dengan syurga. Nah, itu menjadi tujuan. Okey. Jadi barang siapa hendakkan akhirat, jika dia mau kepada akhirat, perlulah ia memalingkan dirinya dari dunia. Nah, dia perlu memalingkan memisahkan. Ada lebih ekstrim perkataannya selain daripada memisahkan, ada lebih ekstrim boleh sebut kemarin apa? Mematikan, itu kan? Itu yang ekstrim, perkataannya itu ekstrim. Nah, perlulah ia memalingkan, memisahkan, lebih ekstrim ya, mematikan dirinya dari dunia. Nah, mematikan diri. Satu hal yang perbincangannya agak sulit, melainkan difahami melalui ruhaniyah, difahami melalui apa yang boleh sebut tadi ya, perlu difahami secara ruhaniyah. Nah itu nah, kalau kau mau faham secara fizikal, secara jasmaniah, perlulah ia memalingkan, memisahkan, mematikan dirinya dari dunia. Nah, kemarin sudah dibilang sudah mati jam 11 pagi tadi, siap kami kafan sudah. So, dalam kubur sembahyang pijak-pijak ini malam kami makan kenduri saja. Karena orang Melayu suka buat bid'ah kenduri malam-malam. Lepas orang meninggal siang, malam dia buat bid'ah, buat kenduri bid'ah. Ya betul kan, kenduri itu bid'ah, bid'ah itu kenduri. Kamu pikir Walid Wahabi sudah kan? Dia kenduri bid'ah kan, buat kenduri bid'ah. Okey. Jadi perlulah ia memalingkan dirinya dari dunia. Fahaman secara rohaniah, memalingkan berarti kau perlu elakkan dirimu dari terlibat dengan dunia. Maksud dari terlibat dengan dunia dengan makna yang kita pakai, sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah, kau perlu paling terus. Nah itu, faham kah? Nah, kalau makanan itu tidak menghubungkanmu dengan Allah, nah kau perlu lupa makanan itu. Padahal macam mana kita mau lupa makanan? Hari-hari kita pikir mau makan sedap saja kan? Ini kan? Jelas ya? Nah, jika kau mau akhirat, dan makna akhirat yang kita sebutkan tadi, yang kau mau itu kita sebutkan tadi, nah kau perlu memalingkan. Nah, lebih ekstrim daripada memalingkan itu, mematikan. Palingkan dirimu daripada dunia dengan makna sesuatu yang tidak menghubungkanmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, makanan boleh tidak menghubungkan kita dengan Allah, boleh menghubungkan kita dengan Allah, betul kan? Pakaian boleh menghubungkan kita dengan Allah, boleh tidak menghubungkan kita dengan Allah, betul kan? Sosialisasi
Sosialisasi ya, pergaulan. Nah, boleh menghubungkan kita dengan Allah dan boleh tidak menghubungkan kita dengan Allah, betul kan? Nah, jadi kau perlu palingkan ya. Nah, paling paham ke paling? Nah, kalau kau menghadap ke situ, kau paling ke sana. Jelas gak? Nah, kau perlu paling daripada apapun ya, kita sebut apapun, faham saja ya. Perlu palingkan diri kita daripada apapun. Nah, kalau kita bilang kerohanian, ekonomi, sosial, semua sekali, peraturan, undang-undang, politik dan sebagainya. Nah, kau perlu palingkan semuanya itu daripada dunia. Kau boleh buatkah? Persoalannya boleh buatkah? Nah, kalau kau boleh buat, maka kau boleh berakhirat. Dengan makna yang kita sebutkan tadi, kau boleh bersyurga. Kau boleh dapat bidadari semua itu. Semudah begitu. Tapi persoalannya bolehkah kita palingkan? Nah, makan saja kita mau paling pun susah sudah. Betul kan? Pakaian pakai. Ya betul, kita pakai ini pakaian yang sesuai dengan hukumnya kan. Kita tidak tamak misalnya. Kita tidak kita tidak hebatnya. Tapi pakaian kita dalam almari kita saja ada 10 helai. Kan? Kalau orang lelaki macam itu. Kalau orang perempuan, nah mungkin 25 helai. Ini untuk kenduri, ini untuk ini satu hari saja 5 helai pakaiannya. Faham tak? Nah, pakaian kita sudah menghubungkan kita dengan dunia saja. Itu belum dikira lihat tren. Dan tren lagi, Pak. Datang fashion itu, fashion ini, fashion itu. Nah, orang perempuan dia suka terpengaruh dengan fashion, kan? Lagi. Nah, pakaian saja. Kita bukan bercakap benda lain. Pakaian dan makanan saja. Nah, dalam soal pakaian, dalam soal makanan saja, kita tidak boleh paling lagi, Pak. Dengar ya, dalam soal pakaian dan soal makanan saja, kita tidak boleh berpaling sudah. Jelas? Nah, kita kaitkan lagi apa? Selain daripada pakaian yang kita pakai. Pakaian ya. Pakaian itu bukan pakaian yang kita pakai saja. Pakaian artinya apa saja yang kita gunakan untuk diri kita, nah itu pakaian. Paham enggak? Telepon. Dalam soal telepon saja, kita tidak boleh paling sudah. Tidak dapat telefon kamu orang menangis saja. Betul tak? Tidak betul. Nah, Mama mula daripada malam ini ya, tahan semua telefon 1 bulan. Siapa pun tidak boleh ambil telefon 1 bulan. Aku mau lihat ada yang menangis atau tiada. Nah, sekiranya tidak menangis sampai ujung bulan, tahan 2 bulan. Kau mengaku menangis sudah. Belum lagi sampai masa aku buat bah. Nah, sekiranya 2 bulan tidak menangis, tahan seterusnya 3 bulan. Bolehkah? Sila kau bolehkah? Jujur bah kau mengaku. Jujur ya? Boleh ya? Boleh tahan? Aku pagi 1 telefon kena bayar duit di situ bah. Tahu tak? Nah, teng masuk duit. Tet duit. Tet mau truk. Aku masukkan yang itu. Nampak tak? Itu telefon saja. Jelas tak? Nah, mungkin kau punya alasan bah, mau telefon mama lah, mau telefon ayah lah. Nah, kau punya alasan. Tapi jauh di sudut alasanmu, telefon itu mempengaruhimu. Betulkah? Betulkah aku bilang begitu? Nah, sebab ada telefon bukan saja telefon. Kau telefon mamamu berapa jam 1 hari? Kau bercakap dengan ayahmu berapa jam 1 hari? Betulkah kau bercakap dengan ayahmu? Nah, selebihnya kau tengok saja baju, seluar, tudung, pancing bag, boxing kit, itu yang kau cari bah. Ya sama saja. Kalau Walid pun sama saja. Walid sekarang tengok pedang, tengok pisau cantik-cantik.
Nah, telefon saja, telefon. Nampak? Jelas ya? Pahamkan itu. Nah, Walid mau kasih tahu apa? Betapa ya. Betapakah bertapa? Bertapa itu seorang-seorang itu bertapa kan? Betapa. Nah, betapa dunia itu mempengaruhi kita. Betapa yang namanya dunia itu mempengaruhi kita. Lalu bagaimana kita mau paling daripadanya? Nah, itu soalan. Jelas? Jelaskah? Tidur. Nah, kita tambah lagi tidur. Ya kan? Nah, dapat tidur itu macam Masya Allah. Kan? Dapat tidur. Nah, sampai-sampai seluruh masa kita dipengaruhi oleh tidur. Nah, begitu. Ya kan? Nah, tidur itu, padahal tidur itu boleh menghubungkanmu dengan Allah Subhanahu wa taala, gitu kan? Nah, macam mana tidur yang diajar boleh menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala? Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Nah, itu tidur yang menghubungkanmu dengan Allah. Bukan Walid bilang, Quran yang bilang itu kan? Wa minal laili, dan sebahagian daripada malamnya, fatahajjad bihi, mereka, nah terjemahan mudahnya bertahajud. Bertahajud itu apa? Salat. Bertahajud itu salat. Yang lain bilang bertahajud itu qiyamul lail, berdiri malam. Dan kemudian berdiri malam itu ditafsirkan dengan salat. Nah, itu malamnya, tidurnya menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, makil kau 1 bulan berapa kali kau tahajud? 46 hari 1 bulan kau bertahajud. Masya Allah. Kan? Kau 1 bulan berapa kali bertahajud? Nah, saya tidak boleh, Walid. Saya punya period saja 15 hari. Nah, 15 hari kau bertahajud kah? Tiada juga, nampak tak? Nah, berarti tidur kita itu tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Fahamkah? Jadi dunia dia. Nah, lalu kau mau pisah dengan apa? Kau mau paling macam mana? Nah, tanya diri kita masing-masing. Macam mana kita mau berpaling? Jadi akhirnya kita bohong saja kan? Nah, Walid ringkaskan dulu. Akhirnya kita berbohong saja. Mau syurga, mau itu, mau ini, tapi kita sendiri tidak berpaling daripada dunia. Fahamkah? Sama saja kita dengan orang-orang yang tiada iman. Sama saja kita dengan orang-orang yang kafir. Kau tanya orang yang kafir, maukah dia syurga? Nah, mereka akan jawab, mau syurga. Betul? Tanya saja. Orang yang ada agama, kafir yang ada agama. Dengan tanya kafir yang tiada agama, dia tidak tahu syurga, neraka dan sebagainya. Nah, kafir yang ada agama, agama Hindu kah, agama Buddha kah, agama Kristen kah, agama apapun yang ada agama. Karena setiap yang ada agama itu mengajar tentang syurga dan neraka. Jelas kah? Nah, tanya saja. Nanti kamu orang pulang ke Sabah sana, tempat kamu orang, nah ramai bah, orang macam itu kan. Nah, tanya, maukah kau syurga? Nah, mereka bilang mau syurga, Pak. Antara syurga dengan neraka, kau tanya kau mau yang mana? Dia akan memilih syurga. Tidak ada yang akan pilih neraka. Jelas? Fahamkah? Nah, lalu apa bezanya? Apa bezanya kita yang mendambakan syurga tapi tidak bersedia memalingkan diri daripada dunia dengan seorang yang kafir yang mau syurga? Apa bezanya? Fahamkah? Nah, itu. Sebab itu kita jangan heran. Tanya mau syurga saja. Faham dia masuk syurga saja. Salatnya tiada, apanya tiada. Syariat Allah SWT dilanggar. Derhaka dan kita katakan begitu. Bermaksiat dan sebagainya. Tapi dia tetap mau syurga. Nah, apa bezanya? Faham itu ya? Jadi, kita mau menyatakan bahawa ahlillah itu termasuk berbezanya ahlillah itu adalah dalam perkara yang kita bincangkan, dalam perkara yang kita sebut. Di satu sisi kita mau membawa kita menjadi ahlillah. Nah, sisi lain kita mau memahami isu yang sedang kita bincang ini. Jelas? Jelas ya? Nah, boleh teruskan. Jika tidak jelas kasih tahu.
Nah, barang siapa hendakkan akhirat perlu memalingkan dirinya. Memalingkan, nah artinya memisahkan, kita sebutkan tadi kan. Nah, satu lagi apa? Mematikan. Itu lebih ekstrim. Itu lebih ekstrim. Mematikan. Nah, ada ulama yang menggunakan istilah mematikan. Kau perlu mematikan akal dan hatimu terhadap dunia, terhadap sesuatu yang tidak menghubungkanmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kau perlu matikan. Nah, jika telefon di dalam tanganmu tidak dapat menghubungkanmu dengan Allah, kau tinggalkan saja. Nah, di sana kita jadinya lain. Ada masa dia menghubungkan kita dengan Allah, ada masa dia menghubungkan kita dengan hawa nafsu kita kan. Nah, menghubungkan kita dengan hawa nafsu kita, khususnya ketika diam-diam, sunyi-sunyi, sorang-sorang begitu. Nah, akhirnya kita berdosa dalam diam. Nah, istilah itu rantau yang ajar aku tidak tahu bah. Rantau yang kasih tahu aku istilah itu, berdosa dalam diam. Nah, itu contoh. Nah, jadi kalau kau betul mangkil kau mau syurga, betul mau kan, kau mau bidadarinya, betul kan, betul. Nah, kau perlu lempar telefon kau bah. Jelas kah? Nah, matikan ya, perkataan yang kita pakai sekarang, matikan artinya matikan akal kita daripada memikirkannya, matikan rasa dan perasaan kita daripada terpengaruhi olehnya. Nah, itu macam mana mau buat tu? Nah, aku pun tidak tahu macam mana mau buat. Mematikan telefon daripada mempengaruhi kita. Tiada di tepi saja aku cari mana telefon gua. Alasannya nanti orang mau telefonku susah. Betul kan? Nah, manusia selalu meletakkan alasan-alasan yang kelihatannya seperti bagus, kelihatannya seperti benar. Itu perangai kita, perangai yang namanya manusia. Kan? Nah, kita mau membetulkan perangai ini. Kita mau membetulkan syakhsiah ini, kepribadian ini. Kita boleh berbohong dengan manusia. Boleh bukan berarti dibenarkan. Nah, maksudnya dengan sesama manusia, ya kau boleh berbohong. Tapi dengan Allah kau mau berbohong apa? Nah, isunya sekarang kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita akan berbohong dengan Allah pagi, petang, siang, malam. Sehari, 2 hari, 3 hari. Nah, sedar-sedar umur kita 50 lebih sudah berbohong saja dengan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita mau persembahkan apa? Nah, apakah Allah Subhanahu wa taala tidak tahu yang kita berbohong? Allah Maha tahu, kan? Nah, sebab itu Walid kemukakan isu tadi, kau campur adukkan dunia, campur adukkan akhirat, campur adukkan tujuanmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Apakah Allah Subhanahu wa taala tidak tahu yang kau mencampur adukkan tujuanmu itu? Allah Maha tahu. Berarti Allah Maha tahu bahawa kita syirik kepadanya. Kan? Kita syirik pada tujuan kita. Yang sepatutnya tujuan kita hanya Allah Subhanahu wa taala semata-mata. Tapi kemudiannya kita syirik di situ. Dengan apa? Nah, kita syirik dengan dunia, kita syirik dengan akhirat. Syirik tahu kan? Mempersekutukan. Nah, mempersekutukan itu meletakkan kebersamaan. Jelas kah? Jadi kamu orang pakai makna Walid kasih ya. Mempersekutukan. Nah, kita ke tengah, kita jauh advance sudah sekarang. Makna-makna ini jarang orang cakap. Syirik makna mempersekutu. Syirik mempersekutu. Nah, mempersekutu itu apa? Ramai orang terhenti di sini saja. Syirik begitu begini diurainya. Tapi dia sendiri pun tidak jelas. Nah, kita jelaskan dalam bentuk macam ini struktur ya. Syirik mempersekutukan Allah. Mempersekutukan Allah itu apa? Yang boleh sebutkan tadi. Meletakkan kebersamaan.
meletakkan kebersamaan sesuatu dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, sebab itu Walid ajar sudah kamu orang perkataan maha. Ingat ya, perkataan maha. Kita gunakan istilah maha besar, maha agung dan sebagainya. Perkataan maha. Maha adalah gambaran kepada segala sesuatu, tidak ada kesamaan dan tidak ada perbandingan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah itu. Okey. Nah, syirik kata lainnya adalah mempersekutukan Allah Subhanahu wa taala. Nah, mempersekutukan Allah pun kita susah faham juga kan? Nah, jangan lihat ini. Nah, kau cerita mempersekutukan Allah itu apa, Lina? Nah, kau jangan baca yang kutulis itu. Nah, kau sendiri sekarang gunakan istilahmu, ayatmu, kekuatan akalmu, kebijaksanaanmu, segala-galanya kau gunakan, Mbak, untuk menjelaskan mempersekutu itu apa. Nah, kau terkial-kial saja nanti. Betul kan? Bahkan semua orang akan terkial-kial, Mbak, mau cerita mempersekutu. Betul kan? Nah, kita advance sana. Nah, mempersekutu itu adalah meletakkan kebersamaan. Istilahnya adalah meletakkan kebersamaan sesuatu dengan Allah Subhanahu wa taala. Ada lagi ulama yang membincangkan, bukan kebersamaan. Kebersamaan itu mungkin 50 kan? 50. Nah, itu kebersamaan. Betul? Nah, kau letak 10 saja. 10 saja makhluk, kan? Sesuatu tadi. Nah, kau letakkan Allah Subhanahu wa taala 90. Nah, itu juga makna kebersamaan. Jelas kan? Nah, hakikatnya apa? Hakikatnya adalah 100% Allah Subhanahu wa taala. Kita kosong saja. Yang namanya makhluk itu kosong saja. Ini silap boleh tulisnya. Di sini makhluk, di sini Allah Subhanahu wa taala, 90% di sini makhluk. Nah, ini figure ini untuk difahami ya. Bukan untuk dihujahkan. Nah, tidak ada hujah sebegini, Bang. Boleh faham tak? Nah, sila meletakkan 50% kebersamaan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini bilang syirik akbar sudah. Dalam konteks syiriknya, nampak tak kamu orang? Nampak tak? Nah, ini bilang syirik akbar. Tahu ke syirik akbar? Nanti belajar, Pak. Kan? Nah, sila meletakkan 90% kuasa mutlak, kudrah dan iradat Allah, kudrat dan iradat Allah Subhanahu wa taala. Cuma 10% saja dia meletakkan kita, kebersamaan Allah dengan kita 10%. Nah, dia 90%. Nah, ini pun syirik juga. Nah, ini bilang syirik asghar. Dalam kajian-kajian nanti kita nyatakan. Kan? Mungkin syirik khafi terkait ini nanti. Ya kan? Okey. Nah, sila meletakkan 100% mutlak kudrah iradah itu mutlak bagi Allah Subhanahu wa taala, maha sempurna, maha suci daripada sebarang kelemahan, kekurangan dan sebagainya. Nah, tidak ada kebersamaan apapun bangsa makhluk dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini Pak. Sila tidak mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala dengan apapun. Dia tidak mensyirikkan Allah SWT dengan segala sesuatu. Sila tidak meletakkan kebersamaan segala sesuatu dengan Allah Subhanahu wa taala. Buktinya nah ini 100%. Faham tak? Nah, itu. Jadi kamu orang pahami makna syirik, penjelasannya, huraiannya, nah, melalui kaedah ini. Jangan sampai terkial-kial saja, syirik pun tidak tahu apa. Syirik ialah apa? Mana boleh begitu, Pak? Okey. Nah, syirik sekarang ialah apa, Atul? Syirik itu apa?
sekarang syirik itu apa, Atul? Atul. Apa? Okey, kemudian? Nah, kau boleh terang ke tidak? Boleh kan? Syirik ialah mempersekutukan Allah. Adapun mempersekutukan Allah itu adalah, nah itu, meletakkan kebersamaan. Kebersamaan, faham tak? Kamu orang faham atau tidak kebersamaan? Faham kan? Nah, 50% Allah, 50% kita. Nah, itu kebersamaan. Dalam apa? Kebersamaan dari sudut qudrah dan iradah. Umumnya tentang itu kan? Nah, tentang lain jarang orang bicara, jarang orang bercakap begitu. Orang akan bercakap kebersamaan itu dari sudut qudrah dan iradah. Kan? Qudrah artinya kuasa, keupayaan. Kalau kita terjemahannya keupayaan. Nah, keupayaan itu luar daripada kuasa, gitu kan? Nah, qudrah artinya kuasa, iradah artinya kehendak. Nah, sama 50-50 kehendak Allah dengan kehendak kita. Kuasa Allah dengan kuasa kita. 50-50. Boleh terima kah? Nah, itu syirik namanya. Jelas kah? Nah, pastikan kamu orang faham ini ya. Jangan ada yang tidak faham. Nah, ke depan kita mau bercakap banyak. Walid mau terus jalan saja. Hurai-hurai nanti akan kurang. Nah, Fas, kau faham ke Fas? Ha? Cantik baju sweater. Kau boleh pinjam kah? Boleh kah? Mau pinjam 2 hari? Boleh. Kau bayar bahasa sewanya. Ha? Tak boleh? Tak boleh sudah, Pak. Kau pun dunia juga. Okey. Nah, sekarang faham. Kasih faham. Nah, perlulah ia memalingkan, memisahkan dan atau ya, lebih ekstrim, mematikan dirinya dari dunia. Nah, sekarang faham tidak faham itu? Nah, ada Pak. Para ahlillah, ya, mereka mematikan diri mereka daripada dunia. Ada. Bacakan, kamu orang baca sendiri nanti, cari ya. Akan datang kita ada dewan komputer, kita akan letakkan 100 biji komputer. Kita ada kita pakai hard disk terkini, kau tahu tak? Dia punya, kau tekan zup terus datang infonya. Kita pakai. Nanti insyaAllah siap kita punya perpustakaan di sana. Kita akan masukkan di sana. Nah, boleh pakai untuk belajar, boleh Pak. InsyaAllah. Jadi cari maklumat tentang Zunnun al-Misri. Pertama ya, cari maklumat ya. Yang kedua, cari maklumat. Ini terkait dengan hal ini. Sari As-Saqati. Nah, 2 orang ini memadai Pak. Nah, boleh juga Ibrahim Al-Adham. Nah, boleh juga. Nah, lagi satu. Abu Yazid Bustami. Nah, ini 4 figure cukup. 4 nama ini cukup untuk melihat bagaimana mereka mematikan dunia daripada akal dan hati mereka. Sehingga tidak ada pengaruh apapun. Nah, sebutkan nama 3 nama 4 nama boleh sebutkan tadi. Nah, sebutkan bangkil. Kuat sikit, keluarkan suara lelakimu bangkil sebagai lelaki Melayu terakhir. Wah, suara perempuan yang keluar. Yang pertama sebut. Tiba-tiba datang Al-Misri saja. Siapa? Siapa tu? Kau sebut nama lain tadi bangkil. Kau tiba-tiba datang nama lain, terkejut beruk aku. Aduh. Nasib baik aku terkejut beruk. Kalau aku terkejut biar awak lagi susah. Siapa nama yang pertama? Zunnun. Kau sebut terbedu saja. Aduh. Ya. Itu nama ya. Tulis semua orang ya. Nah, cari maklumat tentang orang ini. Kita mau belajar tentang apa? Kita mau belajar tentang bagaimana mereka mematikan dunia daripada menguasai akal dan hati mereka. Nah, bukan paling lagi. Mereka bukan berpaling lagi. Mereka mematikan. Nah, itu.
Zunnun al-Misri. Nah, yang kedua, nama kedua. Nanti kamu orang type Zunnun al-Misri, dia keluar, Pak. Nah, nama kedua. Kau jangan kari-kari Bang Bangkil. Sari As-Saqati. Itu yang susah mau tulis. Rumi itu jadi sekari lah. Apa? Nak aku tulis di sini kasih kamu orang. Oh, satu. Supaya jangan silap ya. Zunnun. Nah, Al-Misri. Misri perlu ditulis ya. Sebab nanti kamu type cari tidak jumpa. Yang kedua, Sari. Mau panjangkan gua. Sari As-Saqati. Yang ketiga, Ibrahim Adham. Nah, yang keempat, Abu Yazid Bustami. Bukan Ujang Bustami ya. Abu Yazid Bustami, bukan Yazid Al-apa. Bukan Yazid Hakimi. Kan? Nah, 4 figure ini adalah orang-orang yang secara ilmunya boleh membantu kita memahami ya, macam mana, cara mana, bagaimana mereka mematikan akal dan hati mereka terhadap dunia. Nah, sampai-sampai tidak ada yang mempengaruhi mereka. Nah, contoh ya, Walid kasih satu contoh ya. Walid lebih senang kamu orang lihat figure yang pertama dan figure kedua. Tapi boleh membantu kita yang lain. Nah, Ibrahim Adham. Seorang anak raja kan? Duduk dalam istana raja dia. Dia adalah anak raja. Bahkan diriwayatkan anak raja yang akan mewarisi takhta kerajaan Ibrahim Adham. Nah, dia mematikan itu dunia baginya. Dia tinggal saja. Dan baca ya. Orang-orang ini Walid boleh bukan suruh kau seru namanya, bukan. Kau jangan Zunnun al-Misri. Zunnun al-Misri. Zunnun al-Misri. Jangan, Pak. Tidak perlu kau seru-seru namanya. Kalau kau seru pun dia tidak keluar, Pak. Yang Walid tulis di sini nama-nama ini, kamu orang cari maklumat tentangnya, baca. Nah, itu maksud. Okey? Mana tahu kamu orang. Walid tidak kasih cerita macam itu, tidak cakap kamu orang sendiri yang bikin, Pak. Kau bikin bid'ah. Okey. Nah, baca figure-figure Islam ini. Figura Islam. Mereka yang merubah dunia dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Selain daripada baginda Nabi kita SAW, para sahabat, para tabi'in. Nah, mereka ini tabi'in. Ini antaranya adalah tabi'in. Sari Saqati tabi'in. Zunnun Misri adalah tabi'in. Kan? Masya Allah. La haula wa la quwwata illa billah. Mudah-mudahan ya kita dapat belajar. Nah, yang penting kita paham di teks kita dulu. Nah, ini theoretical, teorinya. Kan praktisnya nanti kita sendiri masing-masing. Okey. Jadi katanya jika kita mau akhirat, perlulah ia memalingkan, jelas sudah memisahkan dirinya, atau lebih ekstrim mematikan dirinya dari dunia. Nah, kita paham. Nah, Walid mau belajar sekarang mematikan diri Walid daripada dunia, pengaruhnya daripada pengaruh dunia, pengaruhnya itu tadi ya, yang membawa kita kepada selain daripada Allah SWT. Walid mematikan. Pertama telefon, mau try besok mau mula. Besok Walid mau mula. Mematikan diri Walid daripada telefon. Kemudian daripada makan, besok mau mula juga. Malam ini masih terakhir. Kemudian mematikan Walid daripada tidak tahu lagi apa mau sebut. Tapi ku cuba-cuba mematikan daripada semua orang. Ku mau tinggal seorang-seorang diriku saja di ujung sana. Nah, besok boleh mula tolong angkut barang-barang pergi buat sana ya. Belakang itu ada barang-barangku, mau buat pondokku di sana ujung sana.
Nah, kita usung saja pergi sana. Okey, itu contoh saja. Okey. Selanjutnya, dan barang siapa hendakkan Allah. Nah, walaupun dalam bentuk yang tidak tersusun, tapi kita dapat faham ya. Nah. Dan barang siapa hendakkan Allah, ai mahukan Allah. Nah, kemarin Walid cerita sudah. Walid mahukan Allah. Dan apabila Walid cerita-cerita, datangkan dalilnya, datangkan ayatnya, kan, tentang siapa yang mahukan Allah dengan makna-maknanya. Dan kamu orang bilang, kamu orang pun mahukan Allah juga kan? Itu kan? Nah. Kamu orang pun mahukan Allah juga kan, Mizi? Mau gak? Jul? Mau Anyung, kau mau gak Allah SWT? Kau tidak mau? Nah, tidak mau kau duduk baca kau. Nah, justru apabila kita mahukan Allah Subhanahu wa taala, nah, kita perlu perhatikan ini. Katanya perlulah ia memalingkan diri dari akhirat. Nah, jika kita mahukan Allah, perlulah ia memalingkan dirinya dari akhirat. Terjemahannya, syarahannya, tafsirannya sama saja dengan yang kita sebutkan tadi. Memalingkan. Nah, memisahkan diri kita daripada akhirat. Nah, kalau memisahkan kita daripada akhirat itu, boleh saja kita sebut tafsiran kemudiannya jangan pandang, jangan dipengaruhi. Itu tafsirannya kan? Tafsiran kepada memalingkan tadi, memisahkan tadi. Nah, kau jangan pandang akhirat dengan makna yang kita sebutkan tadi itu. Kau jangan pandang syurga itu. Kau jangan pandang bidadari itu. Kau jangan pandang nikmat buah-buahannya. Kau jangan pandang menjadi seperti raja di dalam istana. Kau jangan pandang itu. Nah, maksudnya. Atau lebih ekstrim istilahnya, mematikan. Nah, matikan akalmu daripada berfikir begitu. Matikan rasa dan perasaanmu, hatimu daripada cuba untuk merasakan begitu. Nah, itu maksudnya. Jelas gak? Jelas, Mizi? Nah, kita matikan diri akal kita daripada memikirkan tentang nikmat surga. Macam mana? Nah, ilmunya ada di sana. Bahwa surga itu makhluk Allah Subhanahu wa taala. Kita mau berhubungan dengan makhluk Allah, makhluknya, atau berhubungan dengan tuannya. Tuannya kepada syurga adalah Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, syurga itu hamba makhluk kepada tuannya, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Nah, kau mau berhubungan dengan makhluknya atau kau mau tuannya? Jelas. Nah, kalau kau berhubungan dengan tuannya, insya-Allah kau akan dapat surganya. Percuma saja, gitu kan? Tapi kalau kau berhubungan dengan makhluknya, hambanya, nah belum tentu tuannya berhubungan denganmu. Nah, mana mungkin kau boleh dapat pemiliknya ada, gitu kan? Paham tak? Paham ke tidak kamu orang? Paham ya? Okey. Jadi katanya, perlulah ia memalingkan, memisahkan. Nah, kita pakai juga makna isrim itu, mematikan dirinya dari akhirat. Nah, kita perlu matikan. Perlu, nah paling rendah ya, palingkan daripada akal dan hati kita, daripada memfokuskan itu. Palingkan. Atau lebih kuat, matikan. Jangan ada fikir itu. Kan? Jangan ada fikir mau peluk bidadari, mau cium-cium dia, ala-ala Desperado. Tahu tak? Tahu tak? Nah, ala-ala Desperado kau tidak tahu kan, Mizi? Nah, rugi bah kau main telefon sampai tidak tahu Desperado. Antonio Banderas. Nah, itu pelakon filem Desperado. Kau tengok macam mana dia? Kau tengok bah? Iya. Jangan tanya aku, aku pun tidak tahu bah. Kan aku dengar cerita saja. Okey. Nah, kita pelajaran tadi, huraian kita yang baris pertama tadi, nah kita gunakan itu untuk memahami ini. Okey. Nah, sekarang kita palingkan, matikan
rohaniah kita, akal dan hati kita daripada pengaruh akhirat itu sendiri, jika kita mau Allah Subhanahu wa taala. Jelas kan? Nah, kalau tadi mau akhirat, nah kau perlu palingkan daripada pengaruh dunia. Betul kan? Apa saja yang tidak menghubungkanmu dengan Allah, nak kau perlu palingkan. Segala-galanya kau perlu palingkan, termasuk istri, Pak. Jika istrimu tidak menghubungkanmu dengan Allah Subhanahu wa taala, nak kau palingkan saja. Adakah? Ya, ada. Baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mengajarnya. Nah, pertama sekali kau tinggal ketidurannya. Nah, begitu kan? Nah, kerana istri kita tidak menyebabkan kita atau menjadi sebab kita tidak berhubungan dengan Allah, nah palingkan kita daripada dia. Pamangkil, mana mungkin dia merajuk saja. Aku ayah. Nah, aku tahu bah kamu orang ni semua manja-manjakan isteri saja nanti. Kan? Nah, siapa yang mau suami yang manja-manjakan isteri, nanti orang ni bah. Aku jual murah-murah saja, bolehlah. Murah-murah saja. Kau yang loceng nanti. 5 dirham. 2,5 boleh? Boleh. Jual saja. Tapi dia orang ini ya romantis. Aku nampak bah, kan? Macam si Mizina, dainya saja menunjukkan dia adalah seorang yang romantis. Cuma kadang-kadang dia terlalu ekstrim dengan romantisnya, dia jadi romantik. Okey. Nah, faham sudah di sana? Nah, jika kita mau akhirat, kita perlu tinggal dunia. Gitu kan? Nah, jika kita mau Allah SWT, kita perlu tinggalkan akhirat itu sendiri. Nah, kalau akhirat itu kau perlu tinggalkan, dunia pun kau tinggalkan sudah kan? Nah, itu sebagai dipanggil apa ya? Dipanggil dalam kaedah balaghahnya dipanggil mafhum mukhallafah. Okey? Itu terkait mantik ilmunya. Mafhum mukhallafah. Nah, kita tulis di sini. Konsep mafhum mukhallafah dalam teks itu tadi ya. Kau mahu. Nah, istilah kita mahu saja. Kau mahu Allah. Kau mahu sorry. Kau mahu, nah jangan kau bah, kau seorang saja, ni kita kan. Kita mahu. Nah, kita mahu akhirat. Nah, kenapa disebut akhirat dulu? Karena lazim ya. Lazim artinya kebiasaannya, kebanyakannya kalau ditanya, nah semuanya mau akhirat itu. Gitu kan? Yang kita terjemahkan akhirat dalam fahaman orang banyak adalah syurga, adalah neraka, adalah syurga, adalah nikmat. Maka sebab itu dia bilang apa? Jomlah kita cari pahala untuk akhirat, jomlah kita buat kerja akhirat, misalnya gitu kan. Nah, cakap-cakap itu sebenarnya pula dari Kedah pula merupakan apa yang dia fahami, betul kan? Berarti mereka bercakap dengan apa yang mereka fahami, betul. Nah, akhirnya dia cakap begitulah, mau syurga, mau bidadari, nah lelaki mau bidadari. Pada hakikatnya orang perempuan pun, kamu orang perempuan pun perlu kepada bidadari itu. Nah, Walid baca sudah tafsiran. Yang dimaksudkan bidadari itu sifatnya adalah seperti khadam, seperti orang yang berkhidmat kepada tuannya. Nah, kalau berkhidmat kepada tuannya, yang menjadi tuan bagi syurga esok nantinya orang lelaki dan orang perempuan sendiri kan. Nah, tafsiran itu lebih betul, lebih munasabah. Jadi tidak perlu kamu orang tanya, nah orang lelaki dapat bidadari, kami dapat apa? Dan kau jangan merontak itu, tahukah? Jangan cuba-cuba untuk demonstrasi hal itu. Okey, Fas? Nah, nanti kau kempen saja demonstrasi. Diskriminasi di syurga. Jangan, Pak. Okey. Nah, jadi kita mahu akhirat kita ya. Kita mahu akhirat. Ini umum. Kalau kita tanya dengan orang awam, ini saja jawapannya, betul kan? Tanya saja orang awam. Bahkan kita pernah menjadi orang awam. Bagusnya kita adalah kita mau kepada akhirat.
Nah, jika tanya kau mau kepada akhirat itu mau apa? Mau syurga, mau itu, mau ini, kita aturkan begitu. Betul kan? Nah, itu umumnya begitu. Nah, bilangnya jika kita mau akhirat, kita perlu tinggal bukan tinggal apa tadi? Paling. Perlu palingkan atau matikan matikan rohaniah kita. Nah, oleh teringkas rohaniah saja. Jadi kita sendiri yang paham rohaniah itu adalah akal dan hati. Gitu kan? Praktisnya adalah akal dan hati. Perlu palingkan atau matikan rohaniah kita terhadap dunia. Nah, itu penjelasan yang kita terima sudah tadi. Matikan terhadap dunia. Nah, artinya matikan akal dan hati kita, rohaniah kita daripada pengaruh dunia itu. Kan? Okey. Nah, sebaliknya, kalau kita mau, itu yang bilang tadi, mafhum mukhalafah tadi. Nah, datang mafhum mukhalafahnya, kalau kita mau akhirat, kita mau akhirat. Mafhum mukhalafah, bukan mau akhirat, mau apa? Mau Allah. Nah, kalau kita mau Allah, perlu palingkan rohaniah kita terhadap akhirat. Nah, mafhum mukhalafah ya, reverse. Dia panggil apa? Reverse psikologi. Itu mafhum mukhalafah. Jadi gantikan ayat di sini adalah Allah. Gantikan ayat di sini adalah akhirat. Jika kita mahu Allah, perlu palingkan atau matikan rohaniah kita terhadap akhirat. Jelas ke? Jadi tidak perlu boleh tulis banyak kali. Faham ke Atul? Faham ke kamu orang? Nah, tidak ada di kitabmu. Walid saja bangun tulis supaya Walid ingat tu. Sebab Walid ini lemah, tidak pandai. Kan? Jadi Walid belajar, Walid tulis, belajar, baca, tulis, baca, belajar, tulis, baca. Mudah-mudahan Allah kasih Walid ilmu. Nah, kamu orang yang pandai-pandai tidak perlu tulis. Serap saja. Ingat semua. Mungkin enggak? Okey. Nah, sekarang perhatikan. Jadi, sedikit penjelasan. Kita mau akhirat, kita perlu paling dan matikan rohaniah kita terhadap dunia. Sedangkan kita tidak mampu, Pak. Kita tidak mampu, betul? Nah, sekiranya kita mahukan Allah Subhanahu wa taala, kita mahu Allah, perlu kita palingkan dan matikan rohaniah kita terhadap akhirat. Nah, padahal ini Walid sebut dulu ya, walaupun kitab kita nanti sebut. Jika kita mahu kepada Allah, jadi dari sudut apa? Dari sudut struktur ya. Apabila kita mau kepada Allah, maka dunia akhirat itu berada di bawah. Dengan? Nah, kita katakan contohnya begini. Kita mau kepada Allah yang di atas ini, pemilik mutlak segala-galanya. Dia pemilik. Nah, di bawahnya akhirat. Di bawah milik Allah itu akhirat. Di bawah milik Allah SWT itu akhirat dan dunia. Nah, begitu kan? Di bawah milik kita mau Allah. Sekarang kita mau Allah Subhanahu wa taala, kita mau berhubungan dengan Dia. Kita mau punya hubungan yang baik, yang bagus dengan Dia. Dengan kita tidak perlu yang namanya akhirat, kita tidak perlu. Bahkan yang namanya dunia pun kita tidak perlu. Faham tak? Nah, sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah kita tidak perlu. Nah, di sana Walid bilang tadi, kefahaman mesti dilihat secara rohania. Jangan kau paham secara jasmania. Nah, dunia tidak perlu. Kau mau duduk di mana? Nah, itu kefahaman secara jasmani kan, fizikal. Walid ini cerita dunia tidak perlu. Kita mau duduk di mana? Mau tinggal di mana? Kita tinggal di dunia ini kan. Nah, jadi kefahaman itu perlu secara rohania. Nah, Walid bercakap tentang rohania, bukan tentang jasmania, paham tak? Nah, tinggalkan dunia artinya tinggal apa-apa yang mempengaruhi kita selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Tinggalkan akhirat artinya tinggal nikmat-nikmat yang didambakan oleh manusia yang berada di hari akhirat. Paham enggak? Nah, itu. Jadi kita fokus Allah Subhanahu wa taala. Dan ini tidak bertentangan ya.
Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Tidak bertentangan sama sekali. Bahkan itu yang diajar oleh baginda Nabi SAW kepada kita. Okey? Jadi kita katakan tadi kita mahu Allah Subhanahu wa taala. Nah, ketika kau mahu Allah, kau berhubungan bagus dengan Allah, berhubungan baik dengan Allah, yang namanya akhirat itu Allah berikan kepadamu percuma. Bahkan yang namanya dunia itu Allah beri kepadamu percuma. Faham tak? Nah, itu maksudnya. Kenapa? Karena akhirat, dunia dan akhirat itu milik Allah Subhanahu wa taala. Apa dalilnya? Nah, banyak dalilnya dalam Quran. Tapi ada satu dalil yang hari-hari kita baca. Apa? Iya. Bukan, Bang. Maliki yaumiddin. Sila lihat tafsir, Bang. Maliki. Ada wajah baca ya, ada baca Maliki. Nah, Walid boleh saja baca 3-4 wajah Al-Quran. Nah, belajar Abu Ya kita mengajar Quran kan. Nah, nanti jangan terkejut kalau Walid baca Maliki Yaumiddin. Tadi Walid baca silap di belakang. Kami di belakang. Kau tahu mana silap? Abu Ya yang bilang. Nah, kurotan kau kurotan Abu Ya sekali. Karena Abu Ya itu ahlinya Al-Quran, dia tahu bang. Faham tak? Nah, nanti ada yang ku baca macam lain bah, macam-macam lagi qiraat ku baca. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Nah, tiba-tiba malam, subhanallah. Lepas solat kurotan kau bangkit. Nah, bukan salahku, kau yang tidak tahu. Gitu kan? Nah. Jadi Maliki, ada yang baca Maliki, ada yang baca Maliki. Jadi yaum din. Nah, dalam tafsir bilang ad-din itu yang dimaksudkan Allah lah pemilik yaumiddin. Malik adalah Allah, adalah pemilik. Malik artinya raja. Malik artinya pemilik. Malik artinya penguasa. Yaum hari ad-din. Maka dalam tafsir mengatakan ad-din itu adalah dunia wal akhirah. Nah, yang ad-din itu diterjemahkan dengan agama. Yaumiddin berarti hari agama. Kan? Tapi tafsiran kepada hari agama itu adalah dunia dan akhirat. Nah, Allah pemilik dunia. Dunia dan segala apa yang ada di dalamnya milik Allah Subhanahu wa taala. Yang kita terlibat itu adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Nah, akhirat milik Allah Subhanahu wa taala juga. Yang kita nantinya terlibat itu adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Nah, sekarang hubungan kita bagus, baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, apa mustahil Allah memberikan dunia dan memberikan akhirat itu kepada kita? Nah, akhirat itu kita belum sampai kan? Nah, kita andaikan begitu. Tetapi dunia, apa mustahil Allah Subhanahu wa taala memberikan dunia? Tanpa dunia itu mempengaruhi kita, nah Allah berikan kepada kita. Faham tak? Nah, sebab itu Walid cerita sudah dengan kamu orang. Yang istilah kita adalah karamah. Istilah kita adalah karamah. Beramai para ahlilah yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka dunia, tetapi dunia itu tidak mempengaruhi mereka. Jelaskah? No. Mudah saja. Dia mau makan petai, ada saja petai. Contohnya begitu. Tapi dunia itu tidak mempengaruhi mereka. Nah, dia tidak heran pun, langsung tidak mempengaruhi dia. Betul kan? Nah, Walid jumpa sudah satu hamba Allah, meninggal sudah. Walid bilang Pak Tam Ja'far itu. Bukan Pak Cik Ja'far, Pak Tam Ja'far. Kan? Allah kasih dia dunia apa? Emas penuh di keliling rumahnya. Emas. Nah, Walid lihat dengan mata kepala Walid. Walid pegang. Penuh di keliling. Di bawah pokok buahnya. Pokok buah. Kalau orang Sabah tidak tahu buah apa panggilnya. Bostui itu panggil apa? Orang Sabah panggil apa sih? Bostui. Orang Sabah panggil buah sentul. Tak tahu buah itu nama apa di Sabah. Hah? Kau ni Jul bilang buah belimbing.
Kau ini biar betul Jul. Kau asyik mengena aku saja. Nanti ku silap bilang orang Belimbing, malu aku kau ni. Okey. Dibawa di keliling pokok itu ya. Dia cuma alihkan dengan tangan dia saja, mengisyaratkan saja. Oh, terbuka semua daun. Kulihat dengan mata kepalaku sendiri. Masya Allah. Terkejut. Nah, tiba-tiba yang tempatku berdiri itu sendiri adalah emas. Nah, tapi ternyata dia macam itu saja. Dia tetap macam itu saja. Tidak dia ambil kutip emas itu pergi jual, tidak apa. Dia tetap macam itu saja. Berarti emas yang diberikan Allah kepadanya nyata, langsung tidak mempengaruhi dia. Fahamkah? Nah, begitulah hal-hal yang lain. Para aulia yang kita sebutkan namanya Zunnun Misri, kan? Ketika berada di padang pasir, satu padang pasir, haiwan datang menyerahkan diri untuk disembelih. Kau baca saja riwayat, kamu orang akan jumpa. Haiwan datang menyerahkan diri, sembelihlah aku, makanlah aku. Nah, mereka kelaparan di padang pasir itu, putus bekalan makanan, berserta dengan ribut pasir yang kuat. Baca riwayatnya, ceritanya. Jangan kau baca cerita Nilofa, kau baca cerita itu, cerita ini, cerita manusia-manusia dunia yang membawa kita kepada khayalan. Buat apa? Sekarang kamu orang baca cerita apa pula? Nama apa? Artis-artis baru ni aku pun tidak kenal. Kan? Cerita yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala jangan dibaca. Sedikit sebanyak dia akan mempengaruhi akal kita. Karena itu dunia, tahukah? Itu termasuk dunia. Nah, Zunnun al-Misri, oleh cerita tadi, di padang pasir, putus bekalan makanan. Nah, mereka mau bermusafir ke Makkatul Mukarramah. Ada penceritaannya ada di sana. Nah, putus bekalan makanan bukan disebabkan kehabisan, tapi ribut pasir. Nah, sampai-sampai di mana makanan kita? Di mana? Tiada sudah. Nah, ribut pasir itu kamu orang tahu kah? Dia boleh tenggelamkan kau dalam pasir. Kau sudah sedar, aku di mana? Dalam pasir sudah. Nah, mengucap siap-siap, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu Muhammadar Rasulullah. Nah, itu ribut pasir. Kan? Pernah dalam satu cerita di mana? Di Iraq. Penduduk di satu kawasan sedar-sedar buka-buka tingkap, tak nampak apa, gelap sudah kan. Nah, rupanya ditimbun oleh pasir. Nah, bunyi jentera saja orang sedang korek laluan untuk masuk ke dalam. Ditimbun oleh pasir. Nah, satu penempatan. Macam pondok kita macam ini kan, satu penempatan. Nah, ribut pasir datang, tenggelam semua kita di sini. Ribut pasir malam, nah kita semua tidur kan. Ribut pasir itu malam. Nah, kita semua tidur. Nah, bangun besok pagi apa hal ni? Nah, kita secara apa? Secara tabiat, nah bangun sudah kita. Mungkin telefon kita bunyi sudah, mungkin. Nah, bangun masih gelap. Rupa-rupanya di apa? Dilitupi oleh pasir, tahu tak? Nah, itulah keadaan yang berlaku kepada Zunnun Misri. Kabilahnya sedang berangkat ke Makkah Mukarramah. Okey, terputus bekalan makanan. Jadi sehari pertama mereka berpuasa. Puasa, kita tidak ada bekalan makanan, kita puasa saja, puasa. Hari kedua puasa, hari ketiga puasa. Nah, hari keempat haiwan. Nah, mereka berpuasa itu karena lapar kan? Makanan tidak tahu di mana, tenggelam sudah dengan ribut pasir. Nah, berarti berpuasa sambil menahan diri dari kelaparan kerana tiada bekalan makanan kan, putus bekalan makanan. Nah, Allah Subhanahu Wa Taala menghadirkan, ada riwayat mengatakan sapi, ada riwayat mengatakan kambing dan ada riwayat mengatakan biri atau mungkin kibas, begitu. Riwayat yang berbeza penceritaan. Datang dalam jumlah yang banyak, nah sembelih kami. Datang ulurkan leher, nak sembelih kami, ambil kami, sembelih kami. Gunakanlah jadikanlah kami daging kami sebagai bekalan perjalanan kamu, kan? Kabilah kamu untuk sampai ke Makkatul Mukarramah. Nah, kalau cerita ini kau dengar secara fizikal, ini drama Tamil kah? Kan? Itu kalau kau dengar secara fizikal, secara jasmaniah, begitu kan? Nah, kalau kau pandang secara spiritual, secara kerohanian, nah hal ini tidak mustahil. Kenapa? Karena berlaku sudah di mana-mana pun, pada ketika manapun, pada orang-orang yang
saleh, para ahlilah, para salihin, syuhada, siddiqin. Jelas ke? Nah begitu. Dan semua ini ada penceritaan masing-masing. Nah, jadi kalau kita kait dengan hal ini, apa mustahil Allah memberikan itu kepada ahlillah, orang-orang yang sempurna hubungan dengannya? Nah, kita belajar sudah daripada teks ini banyak tempat. Bahkan Allah Subhanahu wa taala akan memerintahkan makhluk-makhluk yang lain tunduk, patuh, hormat dan berkhidmat kepada orang-orang yang bagus hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas ke, Faz? Nah, biar begitu, bah. Kan? Kita tidak menjadi hamba lagi. Hamba dunia, hamba masa, hamba telefon, hamba itu, hamba ini. Macam-macam kehambaan kita. Kita lalaikan kehambaan kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Ini sangat merugikan. Okey, jadi secara teksnya kita sebut sudah tadi fahaman. Jadi disitulah wujudnya apa? Wujudnya mafhum mukhallafah, itu istilah ya, mafhum mukhallafah ataupun reverse meaning kepada apa yang kita sebutkan ini. Kau mau Allah, kau perlu tinggalkan dunia, kau perlu tinggalkan akhirat. Tinggalkan, palingkan, matikan dengan maksud jangan dunia itu mempengaruhimu dan jangan akhirat itu mempengaruhimu. Biar 100% Allah Subhanahu wa taala saja yang mempengaruhi akal dan hati kita. Jelaskah? Nah itu. Jadi macam mana mau buat? Nah kita belajar, bah. Kan? Kau mau jadi tukang, bukan terus-terus kau boleh jadi tukang kan, Jul? Nah kau belajar, bah. Jul saja dia perhati orang buat rumah saja 3 tahun. Bukan di sini, bah, di Taiwan. Tingkat 138, bah, dia perhati saja orang ikat bata 3 tahun. Nah 3 tahun dia perhati saja. Lepas itu dia kerja 10 tahun, Jul, kan? Nah 10 tahun kerja ikat bata saja. Rantau 5 tahun, bah, kerja di Hong Kong. Nah, baru boleh buat begitu kan, Jul, kan? Nah, jadi artinya apa? Artinya perlu belajar. Nah, kita sedang belajar, gitu kan? Kita sedang belajar ini. Kau jangan semata-mata kumpul maklumat saja ya. Kolektor, tahu tak? Kolektor, pengumpul maklumat. Nah, kalau kau mau kumpul maklumat saja, kau tidak perlu belajar. Paham tak? Nah, kita belajar. Untuk apa kita belajar? Untuk kita praktiskan. Kalau kau sekadar kumpul maklumat, tidak mau praktis, nah itu panggil kolektor. Kolektor tidak perlu ini semua. Tidak perlu. Kau perlu satu laptop saja. Aku mau ajar macam mana mau jadi kolektor. Kumpulkan maklumat. Nah, itu terserah. Faham tak, Makil? Faham buat tu. Okey. Nah, sikit lagi. Jadi kesimpulan di sana ya. Kesimpulannya apa? Kesimpulannya hendakkan Allah. Kesimpulannya kita tidak berbincang lagi ya. Kita menggunakan mafhum mukhalafah tadi untuk sebagai terkait dengan dua-dua hal itu. Nah, seterusnya kita bincang lebih luas berdasarkan teks. Jadi katanya hendaklah dia membuang kehidupan keduniaannya kerana Allah semata-mata. Nah, ini kerana apa? Kerana kita faham sudah bahawa fokus kita, tujuan kita ialah Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita itu pun tidak faham, kan? Nah, kalau kita faham sudah itu tujuan sebenarnya. Tujuan sebenarnya kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tujuan kita sebenarnya diwujudkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah untuknya. Begitu kan? Kita faham sudah itu berdasarkan dalil yang kita baca, inna salati wa nusuki dan sebagainya. Nah, ada lagi hadis Nabi SAW, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nah, berdasarkan dalil-dalil ini kita faham tujuan kita. Faham sudah tujuan kita. Jadi artinya kita bukan hidup, tujuan hidup kita bukan untuk dunia saja. Nah, dunia itu bila dikecilkan skupnya, makan, minum, tidur, pakai, nah itu saja. Berarti terlalu kecil skupnya. Jelas kan? Nah, kita ada tujuan yang lebih luas, lebih besar. Kan? Dunia sampai akhirat. Nah, berarti sangat luas, sangat besar. Nah, mengatasi dunia sampai akhirat itu ialah Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu maha besar daripada yang besar kita sebutkan tadi.
Faham tak? Nah, jadi kita perlu membetulkan keseluruhannya dia akan berada di dalam niat, ya. Keseluruhannya akan berada di dalam jazam, dalam tasdik, dalam niat, dalam rasa, keseluruhannya. Nah, kita sebut saja dalam hati. Jadi keseluruhannya akan tersimpul di dalam hati kita. Tujuan matlamat kita itu nantinya tersimpul di dalam hati kita. Nah, itu maksudnya. Kan? Jadi kita perlu betulkan itu, perlu setting. Itu. Perlu setting, belajar, kemudian setting supaya perjalanan kita menjadi betul dengan tujuan yang betul itu. Paham enggak? Nah, jika tujuanmu samar, perjalananmu pun tidak samar-samar, nah nanti kau jadi macam-macam di luar. Ketika kau berada di tengah-tengah lautan dunia, lautan keduniaan itu, nah kau berdepan dengan keberagaman bentuk dan ujiannya, nah kau mungkin saja akan keliru, dan kau mungkin saja sesat di sana. Paham enggak? Nah, jadi sebab itu menentukan tujuan itu sangat penting. Dalam ilmu psikologi kami belajar, psikologi barat sekalipun, menentukan tujuan, goal, matlamat bilangnya, sangat penting. Nah, jika matlamat tidak boleh ditentukan, nah sekejap begitu, sekejap begini, sekejap begitu, sekejap begini jadinya. Nah, sama saja, kita tentukan matlamat kita. Matlamat itulah yang kita bilang tadi, Allah Subhanahu wa taala, matlamat atau tujuan. Okey, jelaskah? Nah. Jadi katanya hendaklah, kalau kita mau Allah Subhanahu wa taala, hendaklah dia itu kita, jangan dia itu orang lain. Nah, dia itu kita, dia itu Sheila, dia itu Atul, dia itu Lina, dia itu Mimi, dia itu Fas, dia itu Sofia, dia itu Farah Izzati. Farah Izzati ke mana? Demam tak baik lagi? Dah berapa hari dah tinggal mengaji. Dia itu Mizi, dia itu Jul, dia itu Rantau, Anjung, semua kita orang dan termasuk Walid Fah. Hendaklah dia membuang fokus Allah tadi, ya. Jika kita mahu Allah, hendaklah dia membuang kehidupan keduniaan. Nah, bukan buang kehidupan itu. Nah, kehidupan tetap berlaku terus, ya kan? Karena pengakhirnya adalah kematian. Nah, selama mana belum sampai ajal kematian, nah berarti kehidupan itu terus berlaku. Nah, yang dia perlu buang adalah kehidupan keduniaan. Nah, apa kehidupan keduniaan? Mana satu kehidupan, satu life yang tidak menghubungkanmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kehidupan keduniaan. Perkataan keduniaan itu menggambarkan keadaan yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Nah, ada banyak keadaan yang tidak menghubungkan kita dengan Allah, kan? Banyak, kan, Jul? Nah, kau malam saja kau mau cari yang lampunya sekejap gelap, segelap cerah, warna-warni, pusing-pusing. Nah, macam mana keadaan itu menghubungkan kau dengan Allah Subhanahu wa taala? Nah, kan? Contohnya begitu, Pak. Malam saja kau rasa mau isi kepala kau kasih keluar bintang kejora. Nah, bila datang bintang baru kau syok bana. Macam mana kehidupan itu menghubungkanmu dengan Allah SWT? Atau, nah kita ataukan lagi. Nah, kau asyik tengok TV saja. Sekejap nyanyi, sekejap movie, sekejap hiburan, sekejap itu, sekejap ini. Nah, Quran kau tidak pernah tengok. Macam mana kehidupan seperti itu akan menghubungkanmu dengan Allah Subhanahu wa taala? Jelaskan? Nah, kiaskan kepada hal-hal yang lain. Nah, nanti ada tanya, ni macam mana Walid, kami ni asyik tengok dapur saja, masak saja. Nanti kehidupan kami tidak menghubungkan kami dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ada pertanyaan itu datang dari Sofia. Nah, maka jawabnya, yang kau terlibat itu menghubungkan kau dengan Allah Subhanahu wa taala sudah. Asal saja niat kau betul, begitu kan? Asal saja niat kau betul. Nah, macam mana saya mau niat betul untuk menghubungkan saya dengan Allah Subhanahu wa taala sedangkan saya tengok dapur saja setiap hari, setiap masa, setiap keadaan begitu. Nah, kau niat masak ini untuk orang-orang yang berkhidmat kepada agama Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu.
Kan, nah kau potong sayur saja dapat pahala. Dapat kebajikan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Gitu kan? Jangan kau masak saja kau marah-marah. Orang ini semua kira makan saja, kira perut dia orang saja. Perut sudah semua macam tong sampah. Hari kau bebel-bebel begitu. Dengan siapa? Lina tumbuk apa itu? Lesung batu tumbuk lada itu pun nak sambil bebel bah. Makan lada macam kambing makan saja bah. Orang makan sikit-sikit saja. Ini kamu orang makan lada seperti makan kambing bah. Kambing makan bah. Pop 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 pop. Jadi hilang semua. Faham tak? Macam gitu. Okey. Jadi hendaklah dia membuang kehidupan keduniaan. Nah, banyak bah kehidupan keduniaan. Apalagi kita jahil. Apalagi kita jahil, apalagi kita tidak mempunyai ilmu pengetahuan berkaitan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, lagi-lagi kita terdedah kepada pengaruh lagi-lagi kita terdedah kepada pengaruh-pengaruh makhluk, benda dan hal, serta perkara dan hal. Nah, di sana kita selalunya ya kita belajar sudah kemarin ya, pelajaran syarahan kemarin, kita akan leka, kita akan lalai dan sebagainya. Allah ya Allah. Padahal ya kehidupan itu boleh menghubungkan kita dengan Allah kan. Boleh menghubungkan kita dengan Allah, bahkan boleh membaikkan, membaguskan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala bahkan. Tapi kenapa kita tidak mengambil jalan supaya hubungan kita dengan kehidupan kita itu membaguskan hubungan kita dengan Allah SWT. Nah, di sana kita perlu tanya diri kita sendiri masing-masing, kan? Kita yang tahu apa yang kita lakukan, apa yang kita buat, apa yang kita terlibat. Nah, kita sendiri yang tahu menghubungkan kita dengan Allah atau tidak. Ya, okey. Hendaklah dia membuang kehidupan keduniaan. Pastikan kamu orang dhabit betul ya. Awalnya takut kamu orang dhabit salah, nanti penjelasannya salah. Kerana Allah semata-mata. Nah, jadi kita letakkan khitab, letakkan keputusan muktamad, kita mahu Allah. Nah, justru kita mahu Allah, hendaklah dia membuang kehidupan keduniaan. Buang kehidupan yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Nah, Walid buang sudah. Walid boleh saja berada di satu kehidupan yang ala-ala apa ya. Kehidupan ini macam-macam juga, Pak. Kalau di Amerika sana ada satu grup, Pak. Tua-tua semua. Janggut panjang-panjang semua. Naik motor besar, Pak. Nah, ada, Pak. Nah, itu satu kehidupan. Satu bentuk kehidupan kan. Nah, di sana banyak dia panggil dia kelab, dia ada kelab, masing-masing ada kelab. Tua-tua semua. Nah, Walid pernah jumpa satu grup di Seattle. Satu grup tua-tua semuanya. Jadi orang ada aktiviti, dia orang ride dari sini ke sini, sini ke sini, sini ke sini, sini ke sini. Jadi perbelanjaannya $60,000, $70,000. Tapi tua-tua semuanya. Kan masing-masing bawa perempuan masing-masing, Pak. Is it your wife? No, my girlfriend. No. Istrinya dia tinggal di rumah, dia bawa girlfriendnya saja. Nah, itu dunia dia orang kan. Naik motor besar. Ada yang pakai sepeda saja naik motor, kau tahu tak? Dunia dia orang. Nah, itu satu kehidupan. Nah, boleh saja kita begitu. Ada lagi. Ada kehidupan, pernah jumpa cerita dengan kamu orang, dia orang jalan pusing dunia. Naik bas dari sini ke sini, dari sini ke sini, dari sini. Nah, pusing dunia sudah. Nah, itu satu kehidupan. Nah, boleh. Lain macam-macam. Yang dinamakan kehidupan itu boleh saja macam-macam. Nah, Walid tidak mau buang sudah semuanya. Walid mau kehidupan Walid begini. Kehidupan yang begini. Macam ini. Seperti ini. Kehidupan yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Biar sikit, biar miskin, biar susah. Kan? Nah, kamu orang bantu saja Walid. Bantu apa? Doakan. Kan?
Jangan Walid patah balik ke belakang. Kalau kau patah balik ke belakang, kau ganti Syahrukhan, nanti kamu orang yang susah. Kau ganti Syahrukhan, kau tahu kah? Kamu orang susah. Nanti Yusuf Haslam pun tidak boleh cari makan lagi di Malaysia. Okey. Katanya hendaklah adalah dia membuang kehidupan ke dunia kerana Allah semata-mata. Nah, buang semua itu kerana Allah, untuk Allah, kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, nantinya apapun yang dia lakukan lillahi rabbil alamin. Lillahi rabbil alamin, dengan sendirinya. Karena tidak ada pengaruh lagi dunia. Allah. Kemudian kata musannif, selagi ada kehendak ai keinginan, selagi ada kehendak ai keinginan kepada keduniaan, kepada keduniaan, maknanya sama saja, sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah, lebih kepada ikut nafsu, lebih kepada hawa nafsu kita saja. Selagi ada kehendak kepada keduniaan, seperti kesedapan ai keasyikan, kesedapan ai keasyikan, dan keseronokan keduniaan. Itu dia punya apa? Dia punya clue ya. Selagi ada keinginan kepada keduniaan, sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah, sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah, seperti apa? Seperti yang tidak menghubungkan kita dengan Allah, seperti apa? Seperti keasyikan. Hari ini orang asyik dengan telefon. Hari ini orang asyik dengan itu, dengan ini, dengan itu. Asyik itu adalah pintu-pintu kelekaan dan kelalaian kita terhadap hubungan dengan Allah SWT. Orang asyik dengan TV, orang asyik dengan movie, orang asyik dengan itu, dengan ini. Itu pintunya. Keasyikan itu adalah pintunya yang membawa kita kepada leka, lalai dan lupa. Betapa pentingnya hubungan dengan Allah SWT. Akhirnya tidak mempedulikan hubungan dengan Allah. Mati kafir. Mati kafir, mati murtad, mati nifak, mati fasik dan sebagainya. Okey. Jadi keduniaan seperti selagi ada keinginan, kehendak keinginan kepada keduniaan, sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah, seperti kesedapan keasyikan dan keseronokan keduniaan, gabungkan sekali saja. Seperti, itu contoh. Datang dia bilang makan makanan, airnya seperti keseronokan keduniaan seperti. Jadi masukkan perkataan seperti sebelum makan. Dia mau datangkan misal kan, mau datangkan contoh. Musannif mau datangkan misal atau contoh. Seperti, tapi kalau ikut teks Arabnya memang ada disebut seperti itu. Seperti, contoh keduniaan yang membawa kita asyik dan seronok. Seperti makan. Makan ini boleh menyebabkan kita asyik, membawa kita asyik dan seronok. Faham tak? Sebab itu orang makan walaupun siakapnya 5,000, 3,000, dia membawa kepada keasyikan dan keseronokan. Kalau mau hurai di situ panjang lebar, kita faham sedikit saja sudah memadai. Orang boleh makan, padahal kalau kau mau kenyang saja, nasi, sayur, ikan goreng cukup kan? Tapi dia tidak, 5,000, 2,000 dia makan begitu. Subuh pun tidak bangun. Apalagi tahajud. Jadi untuk apa kau makan begitu banyak, begitu mahal, kan? Begitu banyak kau makan, begitu mahal kau makan, tapi tidak mampu membawamu dekat dengan Allah, menghampiri Allah, berhubungan dengan Allah. Untuk apa? Gitu kan? Sudah tentu lebih baik kau makan ikan temenung, ikan kembung goreng, ikan masin saja. Sayur sikit begitu begini, sambal belacan, kau makan itu. Tapi ternyata kau bangun tahajud setiap hari, Masya Allah. Itu yang terbaik. Jelaskan. Contoh. Siapa pakai minyak wangi apa? Kemudian kata musannif, minum, berkahwin, rumah, kenderaan. Itu semua clue-clue kepada
manusia asyik dan seronok. Nah itu, nah kita berhenti di situ karena jam telah menunjukkan pukul 9.30 malam waktu Malaysia Barat. Kita pula nasi sudah, jadi kita berhenti di situ. Wallahu a'lamu bishawab ya kama qala. Okey, ada soalan kah? Tiada, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu wa minna wa minkum. Astaghfirullah.